Gobierno di Aruba y Parlamento a haci un yamada na pueblo pa asisti ayera tardi na un evento spiritual caminda a pidi pa union y paz di nos pueblo. Un evento caminda a reflexiona riba e sucedido y crea un atmosfera mas positivo pa e tempo nos dilanti. E situacion di djaweps siman pasa ta uno hopi lamentabel, pero awor, despues di reconstruccion, union y paz, nos ta un Aruba mas fuerte. Nan por kibra glas, nan por kibra porta, nan por kibra bentana, pero hamas por kibra e pais cu yama Aruba dushi tera. Hamas por kibra e curason cu ta palpita den pecho di cada Arubiano. Den curason di nos pueblo por tin hopi sentido di emocion. Den mente di nos hendenan por tin diferencianan di opinion. Den nos alma por tin un sentido di pasion. Den henter nos curpa por tin hopi diferente motivacion. Pero hamas nos por tin den nos mente, den nos curason of nos alma un sentido di destruccion cu ta kibra loke ta di nos mes. Aruba en berdad ta chikito, pero amor pa un pais ta loke ta mustra grandesa di su pueblo. Y esaki ta hustamente loke Aruba a demostra. Respet cu e isla aki a cosecha den mundo henter, ta pa determinacion cu e pueblo aki a mustra pa su amor pa pida isla aki, e amor pa otro prohimonan ariba e isla aki. Y amor bo ta desplega den e cantidad y den e presencia di bosonan awe akinan cu un curason positivo, cu un sentido di gana di contribui y construi un pais cu nos por duna e siguiente generacion y bisa cu nos a haci lo mihor cu nos por haci pa boso tambe tin un futuro y den esey ta un palabra tin: construccion y no destruccion. Despues di djaweps, mirando cu esaki ta un oscur, no ta sa con lo por cera e capitulo aki, pero a logra. Con por tapa e capitulo oscur aki di historia di bo pais? Un solo manera pa demostra cu un gran mayoria tin un otro pensamento, cu un gran mayoria ta sinti estimacion pa baranca aki. Y el a cuminsa dialuna mainta caba, ora ancianonan a coy cuashi nan, ora cu hobennan di SVT casi a cana for di Savaneta pa Aruba pa bin pone bentananan bek di nos parlamento di Aruba. Ora cu voluntarionan yega aki, cu pida pan pa esnan cu ta trahando akinan, desde e momento ey, cu nos a demostra gratitud, amor y solidaridad pa e pais aki, nos a cuminsa cera e capitulo mahos di djaweps siman pasa y anochi nos ta cera cu presencia 10 bes mas grandi cu esnan a destrui akinan. A invita pueblo henter pa asina acudi na evento di paz y union pa asina crea positivismo bek den pueblo. Y ta contento cu e pueblo a responde na e yamada aki. Ora nos conta cuanto hende a haci destruccion y cuanto hende ta para awe akinan pa demostra nan lealtad y amor pa nan pais, e mensahe ta hopi cla di kico realmente ta biba den curason di cada Arubiano y tur cu ta biba akinan. Mi ta contento cu nos por a bini hunto, den e multitud aki, cu nos por a bini hunto, cu tanto voluntario y trahadornan dedica pa demostra cu Aruba ta traha for di fibranan positivo. Aruba ta construi ariba un baranca sano. Aruba ta un pais di hendenan ilumina, hendenan creador y hendenan cu kier construi y no destrui. Y esey nos a demostra ayera, antayera y awe. Aruba awor por tin un sentido di orguyo un biaha mas.